Oso ondo, pirata ausartaren ipuina irakurriko dugu jon? Oso ondo. Hasiko gara ipuina irakurtzen? Ireki liburua. Hori da. Juantxo pirata zein basatia den, inortxok ere ez dio ahotsik altxatzen. Ze saltoak ematen ditun, Ausarta da pirata. Itxasora joaten denean, gainerako piratak dardara batean. Zergatik maitia. Beste piratak beldurtu egiten dira bere ikusten dutenean, ezta? Oso ausarta delako. Bere bergantin handiaren barrenean, izurdea dirudi saltoka olatuen gainean. Usten dezu txalupak ze saltoak ematen ditu? Bai, ezta? Eta soka batetik zirtzilik joaten da. Badauka urre trinkozko ezpata, eta trikuaren antzera egiten du sasta. Zer egin ezpatarekin hor piratak? Ez dakit. Ez? Zertan ari da ezpatarekin? Ipurdia pintxatu dio pirata gaizto bati, ezta? Vamos a bailar. Hau zein da? Andoaz, bera eta bere loro bipila. Altxorra handi baten bila. Txalupa utzi dute hemen atzean, eta hartu dute txalupa txikitxo bat eta uarte batera doaz altxor bila. Bere kataloxa handiaz begira. Itxasontzi etxai bat azaldu zaio urrutira. Itxasontzi gaizto bat ikusi du maikian, zerrengo du. Kaion. Gaiekin bota dio? Pasa horria, bezer gertatzen den. Ez baitu ausardiarik falta. Masta nagusira igotzen da. Eta harrapata. Igo da, txalupan, mastaren nagusira. Goian dagoen saskira, txalupa gaiztua ikusten. Ikusi dezu bandera. Bai. Eta halako baten ahots bat entzun du. Juantxo, esaten dio amak. Jaitsi adi merindatzera. Eta ze pasatu da orduan jon? Ametsa. Ametxetan ari zen, jolasten ari zen, ezta? Baina, amatxok esan dio jolasa bukatu dela merindatzeko ordua delako. Eta orduan... Ez ikusten. Eta orduan, begiko partxeak entzen du, zapigorria eta baita egurrezko hanka ere. Zein egurrezko hanka, tio. Ba, igual eskoba erabiliko zuen, egurrezko hanka bezala, edo fregonaren makila, ez dakit. Eta orduan, ziztu bizian, ando eskaileran behera, Juantxok ongitxo daki. Pirata bat ausartagoa dela, behin beterik sabela. Eta kontua guala bazan? Hau zer da? Zer da hori? Ez dakit. Ardozko gauzak. Ardoa daukate pirateko horretan, kupela barrotan. Kaixo, nik Silas naiz. Kaixo, nik Ransom naiz. Eta orain ikusiko dugu hiru txerikumeak. Here we go. 3 pigs came to town one day, and they said to each other, "What a nice place to stay." They each made their plans with remarkable speed, and they went out to look for the things they would need. The first little pig built a house made of straw. He thatched and he thatched till he couldn't no more. He worked every day till his trotters were sore. Then early one evening came a knock on the door. Little pig, let me in.
Not by the hair on my chinny chin chin. Then I'll huff and I'll puff and I'll blow your house in. No, Mr. Wolf, I will not let you in. So he huffed, he puffed, he huffed and he puffed. He huffed, he puffed, and he blew the house in. He huffed, he puffed, he huffed and he puffed. He huffed, he puffed, and he blew the house in. The second little pig built a house made of sticks. He paid close attention to the little bitty bits, with curtains on the windows and carpet on the floor. Then early one evening came a knock on the door. Little pig, let me in. Not by the hair on my chinny chin chin. Then I'll huff and I'll puff and I'll blow your house in. No, Mr. Wolf, I will not let you in. So he huffed, he puffed, he huffed and he puffed. He huffed, he puffed, and he blew the house in. He huffed, he puffed, he huffed and he puffed. He huffed, he puffed, and he blew the house in. The third little pig built a house made of bricks, for these would be stronger than straw or than sticks. He painted the ceiling, he painted the walls, and early one evening came a knock on the door. Little pig, let me in. Not by the hair on my chinny chin chin. Then I'll huff, I'll puff, I'll blow your house in. No, Mr. Wolf, I will not let you in. So he huffed, he puffed, he huffed and he puffed. He huffed, he puffed, and it didn't blow in. He huffed, he puffed, he huffed and he puffed. He huffed, he puffed, but it didn't blow in. Now 3 pigs had homes made of bricks, so they wouldn't worry about the wolf and his tricks. They each found a wife from the same little town, and soon there were piglets all running around. He huffed, he puffed, he huffed and he puffed. Yo, he huffed, he puffed, he huffed and he puffed. He huffed, he puffed, he huffed and he puffed. He huffed, he puffed, he huffed and he puffed. Kaixo, elefantai colore gustietan ipuena contatuko but. Y tengo un libro aquí en hebreo, ¿vale? Voy a leer. Y libro que se llama פילים בכל הצבעים. פיל מרקד ויוצא במחול, חלמתי על פיל בצבע כחול. כחול significa azul. פיל מנגן שיודע לסרוק, חלמתי על פיל בצבע ירוק. ירוק significa verde. פיל שיכול את כולם לאהוב, חלמתי על פיל בצבע צהוב. צהוב significa amarillo. מי מתחבא ומציא מן החור, חלמתי על פיל בצבע שחור. שחור significa negro. ויש גם פילים אחרים, כמובן, חלמתי על פיל בצבע לבן. לבן significa blanco. Por último página, איזה כיף, לי וכמה נעים. חלמתי על פיל בכל הצבעים. צבעים significa colores. Aquí elefantes con muchísimos colores.